So alo minglaba. Dinit time jamyaga, no? Save engineer but the save design project with Wama Pide. Ero, the project you do IUI take college talk. I take the college talk about a year check up, let's we who take the Jawari in India. The website going right when Bidoma IQI take the college light lesson. No, Tao Dima Kililo make here to review. Damole IQI take the college learning class to try. Tileo Kililo. No, now by my eye lesson go longo, I learn my poma de Wama Pide. At all. If you do IQI take the college dog on when I my IQI take the college website. Edima. No, IQI take a college light lesson, click here to review. Now IQI take a college learning class to try. The Auga Miwi grew. No, clear low like Biroma, I grew Joima. Try be any grew the mass way, Poman lesson go, and the other thing on my city. So today, before starting the today lesson, I would like to give you the information. Firstly, you have to access to the www.iqi.college.com. And on the web page, you can hear you can see this IQI college live lesson. Click here to view. So you have to click. So then you can see the weekly lesson video. In the meantime, you can also see the IQI college learning class to join. So you also click this one. The lesson links and the download links are provided in this site. So this is the first thing. Okay, so today's lesson, before starting the today's lesson, I give you the information. Firstly, what I will do is now I will teach you the design project, civil design project, electrical design projects. So those things we will do, and then we also do in the mechanical design project. Now civil master in bath them street design reports where a job they must there street design report. Eddie Marswing, I street design report but the day, no, low the below one below payers where a chatty, no, now go season miss no, Gayanet, Dankana Lodi, now got Adi Lodi, and Yana Canada one day, now call an in about the day, Dissamudi, now got Disame, no, South never the day, USRD, now got low mummy, they may, no, I low mummy and be my design photo, the Jaw said Wama Chile. So those are the overview of this today's survey. So the today's surveys are design. I teach you the street design report. So those street design reports will include the problem statement assumption. Before you start in the thing, you have to start the problem statement. What will be the problem? How to resolve it? Do a problem statement. So in this case, we do the basic assumption. Calcula, circular plate, stability, concept, collar plate, truss, and also the structure, energy method. Those things are the preliminaries design. Pre-designs are condition. And then we do this designs project. In this case, we have to concern about the system load, ultimate load, and serviceability. Those is first to be the concern about. So those things are also related to the. We have to design a structure at the C design. We have to design a structure at the C, structure at the C design project. Structure at the C design. We concern about the material. We concern about the design philosophy, format, and also the stress. Those that we concern about. And then we concern about the different kind of the loads. The load will include the light load, now got snow load, those are the different kind of the load. Like the light load, snow load, wind load, seismic load, and the member design, flow design. Those things are included in the design, concentration about the load. The load design is that you have to concern about the accurate design code, effect, those things we concern about. Also the any strike condition, appropriate control procedure, those things will be concerned about. And then finally I will give you the structure and the street design photo. Those are the civil design.
civil design နဲ့ပတ်သက်လို့ design paper တစ်ခုတင်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင် structural design report ဆိုတဲ့ paper ကိုတင်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ paper မှာဆိုရင်မစခင်မှာဒီပြဿနာကိုစဖို့အတွက်နော် problem statement ကိုယူဆရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ problem statement ကိုယူဆတဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ပုံစံနဲ့ပတ်သက်လို့ဘလို့အကြောင်းအရာတွေရှိသလဲနော်အခြေခံယူဆချက်တွေအဲ့မှာတိဆောက်မဲ့ပုံစံမျိုးမျိုးတွေအဲ့မှာ column တွေ plate တွေနော်နောက်က trust တွေအဲ့ဒါတွေကိုနဲ့ပတ်သက်လို့စုံစမ်းမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုတော့ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် reinforcement တွေလုပ်တွေမျိုးမျိုးသွားမယ်နော်အဲ့ဒီမှာရွေ့ချနေတဲ့ဝန်တွေ live လုပ်တွေနော်ဒါစီးနှင်းကြတာတွေလေတိုက်အားတွေနောက်တစ်ခါငရင်တန်းခံနိုင်မှုတွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက် design ကိုသွားမယ်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ design တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် report တွေကြာတော့ဒီမှာဆိုရင်အတိကကြားတယ်နော်တိဆောက်ထားတဲ့ပေါ်တွေ design philosophy တွေပုံစံဘယ်လိုပုံစံနဲ့တိဆောက်မလဲ frame တွေဘယ်လိုတိဆောက်မလဲနော် weather တွေ composite column တွေဘယ်လိုတိဆောက်မလဲအဲ့ဒါတွေကိုသွားမှာဖြစ်တယ်သွားပြီးတော့မှနောက်ခါမှာဗာလဲဆိုရင်နောက်ဆုံးမှာဆိုရင်တော့နော် design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ photo ကိုသွားမယ်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ design နဲ့ပတ်သက်တော့ဆိုနော်ဆိုအဓိကထားမှာဆိုရင်တော့ဒီငရင်လှုပ်တာတွေရောအကွေတွေ design ကုတ်တွေကိုလိုက်နာမှုတွေရောနောက်ကမြေကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေရော soil တွေရော control တွေရောဒါတွေကိုသွားမှာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီနေ့တင်မဲ့ civil design နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်အချက်လက်တွေဖြစ်တယ် so those are the basic outline of this today's civil engineering designs problem so that this is a paper this paper here structured as a final structural design report design project so this is a paper so this papers we explain the topics by topics so that on the papers what you can see is they are the table include the we have to design the product statement assumption architectural structural the feature design technique philosophy and loading we include the gravity load dead load live load roof and also snow load lateral load seismic load wind load those are the load in the meantime we have to concern about the design project seismic design ultimate load effect serviceability column removal finance result and the consideration is this is a design structure additional consideration and also the appendices are the information regarding the gravity load wind load seismic load member frame flow design selected technical drawings those are topics included in the today's design paper structure as final structural design report ဒီနေ့တင်မဲ့အကြောင်းအရာပါလဲဆိုရင်เนาะ structural design report တင်မဲ့ design project paper တခုတင်မဲ့အဲ့ဒီမှာ final structural design report ရှိမယ်အဲ့ဒီ paper ကတော့ဒီနေ့နဲ့မှာတင်ပြထားမယ် download လုပ်ဖို့ရအောင်เนาะအဲ့မှာပါတဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေရာစီပါလဲဆိုရင်เนาะ design လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် design project ဟို statement ကိုမှ user ချက်တွေပါတယ်နောက်ကเนาะ architect နဲ့ပတ်သက် design တွေ design technique တွေပါတယ်လုပ်တွေမှာဆိုတော့ရေဆွဲအားတွေရောเนาะ dead လုပ်တွေ live လုပ်တွေအဲ့ဒါတွေပါမယ်နောက်ငရင်ကံအားတွေเนาะအဲ့ဝန်တန်းတွေအဲ့အားတွေပါမယ် design project မှာဆက်မှာတော့เนาะဒီငရင်တန်းအားတဲ့ဟာတွေနောက်က ultimate load effect တွေเนาะ serviceability တွေ column removal တွေအကြောင်းပါမယ်ပြီးတော့ final design consideration မှာ design structure တွေရောเนาะထပ်ပြီးတော့စဉ်းစားရမယ့်ချက်တွေပါမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် wind load တို့ gravity load တို့ seismic load တို့ member frame design တို့အဲ့ဒါတွေอ่ะဆိုရင်ဒီ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะလေ့လာရမယ့် reference တွေပါတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးอ่ะဆိုရင်အဲ့ဒီ structural design report မှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so all of this are included in the structural design report so the first reason we are talking about the basic assumption so those are the basic assumption so ဒါပါလဲဆိုတော့ basic assumption မှာ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ summary ကိုဒါရေးပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါ basic assumption ကိုဒါဖတ်ရမယ် so you have to read the basic assumption those are the basic design problem solving of the problem and then page 9 is a kind of the load so those are page 9 is a light load snow load lateral load seismic load those are the kind of the load you have to read through the type of the load so those loads are have to be concerned about they are detailedly written on this page so that if you want to design the thing you have to design concern about the load ဒီမှာပါတော့ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့အချက်တွေကပါလဲဆိုရင်เนาะဒီအဆောက်အဦကိုတက်ရောက်တဲ့ဝန်တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ load တွေမှာဆိုရင်တော့เนาะအမိုးမှာရှိတဲ့ဝန်တွေเนาะစီးနှင်းကြတဲ့ဝန်တွေเนาะ literal load တွေနောက်က seismic load ရောငင်းတန်း
နဲ့ဖြစ်တတ်တဲ့ဝန်တွေအဲ့ဒီအကြောင်းတွေဖော်ပြထားတဲ့အဲ့ဒီလုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဒီ page 9မှာဖတ်ရမှာဖြစ်တယ် and then the stability basis are concept we had to concern about the stability of your design the page 13 is the stability design project now, this is a page that is detailedly written about the design process in this case we had to concern about the seismic story drift and also that we had to concern about the ultimate load effect we had to concern about the stability color removal those are the have to concern about detailed designs project so stabilities basic concepts are you can see on the page 13 the page 13မှာတော့ဘာဖော်ပြထားလဲဆိုရင် design process နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီတည်ငြိမ်အောင်တည်ဆောက်မှုအကြောင်းကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာဆိုရင်တော့ဒီငွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့လုံနေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြထားတယ်ဘယ်လိုเนาะဒီကဆိုအသေးစိတ်ရေးထားတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အများဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဝန်အားကြောင့်လည်းဘာတွေဖြစ်ပေါ်လဲဆိုတာရေးပြထားတယ်သူအလုံးလုံးနိုင်မှုအတွက်ဘယ်လိုရှိတဲ့ serviceability အကြောင်းလည်းရေးပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကိုဖတ်ရမယ်နောက်က column တွေကိုဖယ်ရှားတဲ့ကမှာဘာလို့ဖြစ်လာမလဲအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီ design ပုံတွေကိုဆွဲပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ in the meantime you also have to concern about the column so this is the column have to concern about in the meantime we also have to concern about the plate so this is for this plate တွေဘင်းတွေအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့အကြောင်းတွေအဲ့မှာ trust တွေအဲ့ဒါရပတ်သက်တဲ့လုံအသေးစိတ်တွေကိုဖော်ပြထားတယ် so those things you can see about the details type of the bin and the truss plate and we also have to see about in this table ဒီမှာဆိုတော့အသေးစိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လုံမျိုးစုံနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြတဲ့ design တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဖော်ပြထားတယ်ဒါတွေကိုเนาะဒီလေ့လာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလေ့လာတဲ့အခါမှာဆိုတော့ structure တဲ့ shape so this is a kind of this structure shape structure shapes are the member type of the member and there's a kind of the shape so this is a member နဲ့ဒီ shape တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာ table တော့ဒီပုံမှာဆိုရင်တော့သူ member တွေကိုဒါ label ထိုးထားမယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အသေးစိတ် shape တွေဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတယ် here is a member and the shape kind of this structure the member and their definition their construction so those members are included in this design diagram and they are detailed explanation ဒီနဲ့ပတ်သက်ဒီ member တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကဒီ design ပုံမှာ label ထိုးပြီးဖော်ပြထားမယ်အဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာအသေးစိတ်ကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so those are the included expressed in the indicated in the diagram and here is a detailed explanation အဲ့ဒီအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ design project နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကြည့်ရမယ်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ချက်ကဘာလဲဆိုရင်เนาะ page 19က gravity load ကိုစဉ်းစားရမယ်in the page 19 we have to concern about the gravity load so those are the typical naming convention and here is a dead loading of the lower flow the lower flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ dead load လောက်တာတွေเนาะဒါတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်เนาะဒါဒီ load တဲ့ so they are you can see about this dead loading of the lower flow and page 32 is we have to concern about the snow loading we have to concern about the snow load page 32ကတော့เนาะဒီနှင်းကြတာနဲ့ဆက်ပြီးလို့စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်page 36ကတော့လေတိုက်အားနဲ့ပတ်သက်လို့စဉ်းစားရမယ် page 36 is appendix wind load တဲ့ effect so wind load နဲ့ပတ်သက်လေတိုက်ရမယ်เนาะစဉ်းစားရမယ်ဒီ factor တွေလေရောဘယ်လိုတိုက်ရဘယ်လိုသွားမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စတွေ case တွေပေါ့လေဖော်ပြထားတယ် here is a page 19 is a wind load table and the direction of the wind and the several cases are expressed in this theme. And page 31 is a seismic load. Page 31 is or about for that as we ငရင်တန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဖော်ပြထားတယ်။နော် seismic load တွေဖော်ပြထားတယ်။ seismic load တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ page 31မှာငရင်တန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံစားမှုတွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုဖော်ပြထားမယ်။နော် page 45 is a column membrane design. member design နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းတွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာလောကဘယ်လိုရှိမလဲသူ့ရဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီတက်ရောက်တဲ့ဝန်အားတွေဘယ်လိုရှိတယ် frame ရဲ့ capacity ဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတယ် so that here we can see the page 45
main member design. Main member designs are every member so design you include as you can see the appropriate moment, personage, and also the moment, and there are any adjustment thing you can see. And now to go to page 58 မှာတော့ဘာကိုဖော်ပြထားလဲဆိုရင် so this is the member design. Page 58မှာတော့ဘာဖော်ပြထားလဲဆိုရင် flow design ကိုဖော်ပြထားမယ် so the page 58 is a flow design. Flow design နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ပတ်သက်လို့နော် design deck design နေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေ design နဲ့ပတ်သက် material တွေနော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် flow design နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီဆောက်ထားတဲ့နော်အစိပ်ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေနော်အတိုင်းအတာတွေဒါတွေကဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so in this case you can see the typical flow design diagram. Flow design is a table, so all the flow designs they are weight, they are dimension, they are construction method, and also they are labeling. So those things you can see, those are the labeling. ဒါတွေကဆိုရင်ဒီ flow design တွေမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မှနောက်ပိုင်းဖော်ပြထားတော့ structure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design photo တွေနော်အဲ့ဒါတွေဖော်ပြထားတဲ့ artwork နဲ့ design photo တွေကိုဒါဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှ technical drawing တွေနော် those are the structure design photo. Technical drawing design structure design photos are here. Those are design photo. Detailed explanations are all these are in the paper. Those are finance are structure design photo. ဒါရတော့ဘာလဲဆိုရင် structure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design photo တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ detailed explanation တွေတော့ခုနဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော် textbook လည်းလေ့လာရမယ် textbook တော့ဘာကိုလေ့လာရမလဲဆိုရင် structure handbook of structure engineering အဲ့ဒါကိုလေ့လာရမှာဖြစ်တယ် so you also have to read about the textbook. The textbook is handbook of structure engineering. So this is handbook of structure engineering. So those textbook, those links are also I will give in this my site. So you have to join the group. So these groups are on the IQI.com website. And maybe I give you the group. So those groups are you have to join. So all the download link I will provide on the group. And all group join အဲ့ group မှာဆိုရင်အခုတင်တဲ့ဒီ textbook တွေဒီအကြောင်းအရာတွေကိုဒါ download link တွေပေးထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တွဲပြီးတော့ဖတ်မယ်စာအုပ်ကတော့ handbook of structure engineering အဲ့ဒါကိုဖတ်မှာဖြစ်တယ် so that you have to read the handbook of the structure engineering. So in this case page number 2 is a basic theory. Page 2ကတော့เนาะအခြေခံ theory နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဖတ်ရမှာဖြစ်တယ် basic assumption တွေ page number 9ကအခြေခံနဲ့ပတ်သက်တဲ့ plate design တွေ page 9ကတော့ plate design. In this case page 9 you have to read about the plate design. Circular plate design, so those are the page design. From the page 9 you can see the plate design. Page 9မှာတော့ plate design တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် Page 10 is stability analysis. Page 10 concern about the stability analysis of the design. Page 10မှာတော့ဒီ design တည်ငြိမ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေ basic concept stability အကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ် So this page 10 is a stability analysis. And page 15 Page 15 the column design. စာမျက်နှာ 15မှာတော့ column နဲ့ပတ်သက် design ကိုဖော်ပြထားတယ် Page 15 the column design is a principle. Page 27. Page 27 is a details of plate design. Page 27 you can see this detailed plate design. Page 27 of plate design နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဖော်ပြထားတယ်ဒါ handbook structure engineering ရဲ့အကြောင်းကိုဖော်ပြတယ် Page 84. Page 84 is a truss. You have to concern about the truss. Page 84မှာတော့ဒီလိုရမတွေ truss တွေအကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ်ဒီ different kind of truss you can read about. And page 85 truss construction method. Method of joint. Truss ကိုဘယ်လို join လုပ်မလဲနော်ဒါက truss of construction method and joint is included in the page 85. And compound truss are you can see in the page 88. စာမျက်နှာ88မှာတော့ compound truss တွေအကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ် compound တွေကိုနော်ဘယ်လို truss တွေကို compound လုပ်တယ်ဒါတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so this is you can see on the page 88 compound truss. And page 89 is a frame.
page 89မှာတော့ဒီ frame တိဆောက်မှုကိုအကြောင်းဖော်ပြထားတယ် frame တွေတိဆောက်တာတွေเนาะအဲ့မှာ frame တွေက slope deflection method တွေ frame တိဆောက်မှုအကြောင်းတွေအဲ့ဒါနဲ့ deflection ဖြစ်တဲ့အကြောင်းတွေအဲ့မှာပတ်သက်တဲ့เนาะ slope deflection method မှာ frame တွေမှာဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့page 89 is a frame construction so that the method you utilize is a slope deflection method that's method explanation here and then the slope deflection method how to apply the slope deflection method to the frame this is a example problem is provided on the page 89အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီ plate နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဆောက်မှုကတော့ page 163မှာ plate တွေနဲ့တိဆောက်မှုပေါ်ပြထားတယ်163 you can see the design of the plate plate အမျိုးမျိုးတိဆောက်ထားတာဖြစ်တယ် plate နဲ့ပတ်သက်တဲ့ stress တွေအကြောင်းတွေ plate နဲ့ပတ်သက်တဲ့ strain တွေအကြောင်းတွေပေါ်ပြထားတယ်တို့ကလည်း kind of the plate and page 103 page 103 is a plate bending on the thin plate and the delay equation formula boundary condition symbols are supported edge free edge those are the bending of symbols supported are rectangular plate both things are plate design အဲ့တော့ plate design နဲ့ပတ်သက်တော့ page 103မှာ plate နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီပါနေတဲ့ plate တွေကိုမှဘယ်လို bend လုပ်ရင်ဘယ်လိုရှိမလဲသူနဲ့ပတ်သက် equation တွေเนาะအများဆုံးရှိတဲ့ boundary condition တွေအဲ့ဒါတွေဖော်ပြလာတယ်နောက်ကအဲ့ဒီတွေပတ်သက်တဲ့ဒီ edge တွေမျိုးမျိုးမှာရှိပြတဲ့เนาะဒီ design saturation တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် and the page 137 is an energy method စာမျက်နှာ139ကတော့ energy နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဒီ structure တွေပေါ်မှာเนาะအားတွေတက်ရောက်လာတဲ့အားတွေကြောင့်မလို့เนาะဝန်အားတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်စွမ်းအင်တွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့လိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စွမ်းအင်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ analysis လုပ်မှုအကြောင်းတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် energy method in the structure နဲ့ analysis ဖော်ပြထားတယ်เนาะတက်ရောက်လာတဲ့အားဘယ်လောက်ရှိလဲသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့စုပ်လိုက်တဲ့ဝန်เนาะဒီအလုပ်ပမာဏတွေဘယ်လိုရှိသလဲအဲ့ဒီ energy တွေကနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖော်ပြမှုတွေရဆိုရင်ဒီ structure design မှာဖော်ပြထားတယ်page 137မှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်So the every structure as a membrane they are subject to the force. So that they are subject to the energy. They are absorbed as energy. So those energies are utilized in the structural analysis design. So that in the page 137 of the high book of the structural engineering, the energy methods are explanation, strain energy, embedding. Those things are you can read. နောက်က structure C design နဲ့ပတ်သက်လို့ material တွေသုံးမှုတဲ့ material တွေက page 252မှာဖော်ပြထားတယ် in the page 252 is talk about the structure and the design material page 252မှာ structure နဲ့ design လုပ်ရတဲ့ပစ္စည်းတွေเนาะသူနဲ့ပတ်သက် type of steel တွေเนาะ steel အမျိုးမျိုးရောက်လို့ဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so in the page 252 the type of the steel carbon steel high speed steel different kind of material utilized in the structure and design they are detailedly explained. Our design philosophy are page 258 မှာဖော်ပြထားတယ် In the page 258 are design philosophy and the design format. So design philosophy, design format, different type of design philosophies are explained. Design philosophy မျိုးမျိုးတွေကိုတော့ page 258မှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့မှာ format တွေ stress analysis they also include a format stress tension member frame those things are included in the meantime page 268 is a compression in the page 268 this is the compression method compression member so we have to detailedly explain about the compression member page 268ကတော့ compression member တွေအကြောင်းနဲ့ဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒီကမှနော် connection တွေဂါရာတွေတိဆောက်မှုတွေ frame တွေတိဆောက်မှုတွေဆို on the page 301 the Gara frame construction crane construction page 301 page 301 is a frame construction page 301 of frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်မှုအကြောင်းဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်နော် and also the plate gara is a page 302 page 302မှာ plate gara တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်မှုတွေဖော်ပြထားတယ် connection boards are included in the page 311 page 311မှာတော့ connection board တွေအကြောင်းဖော်ပြထားတယ်နော်အဲ့မှာ board connection you see the bolt hole and also the located and the tension those are included in the page 311 so page 311တော့ bolt နဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်မှုမျိုးတွေဖော်ပြထားတယ်အဲနောက်က weather connection is a page 325
In page 3 to 5, you can see the weather condition. Page 3 ကတော့ဒီတခေနဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်မှုအကြောင်းတွေဖော်ပြထားတယ် wedding symbol တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ wedding symbol အမျိုးမျိုးတွေ wedding material မျိုးမျိုးတွေက page 3 5မှာဖော်ပြထားတယ် strength of the word တွေအကြောင်းနဲ့ဖော်ပြထားတယ်ဒါတွေကိုဖတ်ရမှာဖြစ်တယ် so the in the page 3 to 5 is a wedding method weather condition method so here you can see the wedding symbol in the meantime you can also see the strength of the word different kind of wedding those things are you can see the page 3 to 5 and composite columns are page 3 4 6 composite column တွေကြတော့နော် page 3 4 6မှာဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒါမှလည်းပတ်သက်တဲ့နော် page 3 4 6 composite member composite column တွေ so composite members are included in the page 3 4 6 this is the different kind of composite member ဒါတွေက composite member တွေအမျိုးမျိုးအကြောင်းဖော်ပြထားတယ်သူနဲ့ပတ်သက် equation တွေဖော်ပြထားတယ်ဒါ page 3 4 6မှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် concretes are also utilized detail concrete are explained in the page 358 concrete တွေအကြောင်းကတော့เนาะဒီဆောက်ချတဲ့ concrete စာ design you can see in the page 358 page 358 details are explanation about the structure as a concrete design အဲ့တော့အဲ့ page 358ကတော့ဒီ structure concrete design တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေဆက်ပြီးဖတ် concrete နဲ့ပတ်သက်တဲ့ method တွေအကုန်လုံးဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so that this here you can see the page 358 you can read detailedly about the structure as a concrete design earthquake design is a page 466စာမျက်နှာ466မှာတော့ earthquake နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so page 466 this is for the earthquake design and page 471 is a soil page 471တော့ soil နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်နောက်က earthquake design code တွေက page 486 so 486 you can see the design code go are the design code or the page 486 same design code so those are the design code and also the page 490 is this is for the design effect in the page 490 you can see this a design effect this is for the design effect is a USA but in Burma Myanmar also does a Myanmar design effect so those things are included okay ဒီနေ့ဘာသင်ခဲ့လဲဆိုရင်ဒီနေ့သင်တဲ့အကြောင်းအရာဆိုရင် civil city design တော့ပို့အကြောင်းသင်တယ်အဲ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design format တွေ design structure တွေအဲ့ဒါတွေအကြောင်းသင်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့တွဲပြီးတော့မှ handbook of structure engineer တွေမှာဖတ်မဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so the today's lessons are include the I present you the practical civil city design report and in this design philosophy design statement design calculation and technical data loading conditions I provided together with I give you the handbook of structure engineering handbook of structure engineering and the page number that you had need to read regarding the design အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတော့နော် handbook of structure engineering မှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကိုဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့နော် electrical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုလည်းဆက်ပြီးသွားမှာဖြစ်တယ်ဒါကတော့နော်ဒီနေ့သွားတဲ့အကြောင်းက structure နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေ so this is a what I told you is this is for the first regarding the civil engineering now I give you the electrical engineering electrical နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဆက်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်we talk about the electrical engineering this is the civil
chassis engineer နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအတော့ဖော်ပြထားတာဆိုရင်ဒီ chassis နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ power quality conditioner နဲ့ power electronic project အဲ့ဒါနှစ်ခုကဒါဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့မှာ power generation နဲ့ပတ်သက်တဲ့ handbook မှာဆိုရင် chapter 3226เนาะ generator component တွေအကြောင်းတွေเนาะ air extraction တွေအကြောင်းတွေအဲ့ဒါကြီးဖော်ပြထားတယ် power electronic နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကတော့ power electronic handbook ကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့ power electronic handbook မှာဘယ်အခန်းကဏ္ဍတွေကိုဖတ်ရမယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so for the electrical engineer the textbook you will use is a power quality conditioner and a power electronics project so those are the textbooks I will provide you to read for this week power quality conditioner and power electronic project so that regarding the power quality conditioner we have to read the power generation handbook so power generation handbook will be provided the related chapters are the chapter 3226 and also chapter 27 they are generators component auxiliaries excitation fundamental or machinery those are the power generation regarding the power electronics we have to I will give you the power electronics handbook so you have to read the page 6 chapter 6 diastar chapter 8 measurement of controller maximum controller diastar MOS controller diastar and also chapter 10 diode rectifier chapter 12 three-phase control rectifier chapter 13 DC converter and chapter 15 inverter those things are you have to read in the power electronics handbook for the electrical engineer နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ power quality conditioner နဲ့ power electronics project ကိုပြီးမယ်အဲ့ဒီမှာဖတ်မယ် textbook ဒီ power generation handbook အဲ့ဒါဖတ်မယ်အဲ့မှာ chapter 32 26 27မှာဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒီမှာလည်း generator ပတ်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေ excitation လုပ်တဲ့အကြောင်းတွေเนาะ machinery နဲ့ပတ်တဲ့အချမ်းတွေဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ power electronic handbook မှာ diaster တွေအကြောင်းเนาะ control diaster တွေအကြောင်း diode တွေအကြောင်း three phase control rectifier diode တွေအကြောင်း DC converter နဲ့ inverter တွေဖော်ပြထားတယ်ဒါတွေကဆိုရင် electrical သမားတွေဖတ်မှာဖြစ်တယ် those things are for the electrical engineer အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်တွေကိုเนาะဆက်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင် so we read through this textbookဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ textbook တွေဆက်သွားမယ်ဆိုရင် power quality conditioner so you have to read the power quality conditioner အဲ့ဒီ power quality conditioner နဲ့ပတ်သက်ပေးပါဦးဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့အဲ့ဒါကိုဖတ်မှာဖြစ်တယ် you have to read this power quality conditioner textbook is a power generation handbook here is a power generation handbook နဲ့အကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ်ဒါ power generation handbook အဲ့တော့အဲ့ power generation handbook နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုရင် chapter တွေပေးထားတယ် those are the chapter so you have to read the fundamental of chapter 26 fundamental electrical power system you also need to read the induction machine principle and chapter 32 is generator component auxiliary excitation those things you have to read in the textbook ID power generation textbook ကိုဖော်ပေးမယ်အဲ့ power generation textbook မှာဘယ်ဖတ်ရမလဲဆိုရင် chapter 26 fundamental electrical system ဖတ်ရမယ် 27 introduction to machinery principle ဖတ်ရမယ် chapter 32 က generator component auxiliary နဲ့ excitation တွေဒါတွေဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီ power generation နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေเนาะ so this is the textbook for the power generation power generation နဲ့ပတ်သက်တဲ့ textbook ကိုအဲ့ရနေပြီးဖတ်မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါเนาะ power electronic handbook regarding the electronic I give you the power electronics handbook so this is the power electronic handbook so the topics you have to read is chapter 6 diaster
ဒီမှာ chapter 6ကတော့เนาะ Thyesda နဲ့အကြောင်းအရာကြီးဖော်ပြထားတယ်เนาะ you have to read Thyesda in the chapter 6 and chapter 8 Moss control Thyesda metal oxide semiconductor silicon control Thyesda. So this is the chapter 8 you have to read about chapter 8ကတော့ metal oxide silicon control Thyesda တွေအကြောင်းဖော်ပြတယ်အဲ့ဒါဖတ်ရမယ် chapter 10 is a diode rectifier. In the chapter 10 you have to read about the diode rectifier. Chapter 10 က diode rectifier ဖတ်မှာဖြစ်တယ် chapter 12 three phase control rectifier. So you have to read the three phase control rectifier in the chapter 12. And chapter 13 in a DC to DC converter. Chapter 13 က DC to DC converter ဖတ်မယ် chapter 15 the inverter. In the chapter 15 you have to read about the inverter. So those are the 2 days for the electrical engineer you have to read about. So for the 2-day lesson, the technical paper you have to read is this one. Power quality conditioner. This is the power quality condition. That one. So this is the technical paper. You have to read the power quality conditioner technical paper. So this is the power quality conditioner technical paper. Deep technical paper of farm. You need to read as interline power quality conditioner for power quality improvement. So this is the 2 days technical paper. So those paper is you have to read, and together with this one, power electronics project. Here is a power electronics project idea. This technical paper. ဒီမှာတော့ဖော်ပြထားတာ power electronic project နဲ့ပတ်သက်တဲ့ idea အမျိုးမျိုးတွေ technical paper တွေ power 60 plus power electronic project for the engineering students. Those are the technical paper. So those 2 paper you have to read about. အဲ့တော့ paper နှစ်ခုဖတ်မယ်ဟာခုနပြောလို့ပဲ power quality conditioner နဲ့เนาะ power quality conditioner ဆိုတဲ့ technical paper နဲ့ power electronics project ဆိုတဲ့ technical paper အဲ့နှစ်ခုကိုဖတ်ရမယ်เนาะအဲ့နှစ်ခုနဲ့ကိုထောက်ကူပြုဖို့အတွက် handbook ဖော်ပြထားတယ် power generation handbook နဲ့ power electronic handbook ကိုပေးထားတယ် so here is the power generation handbook power electronic handbook the date of what you have to read is I have already explained about. So then today is you have to do the 2 project for the electrical engineer. First one will be the power quality conditioner. You need to read the technical paper. And second technical paper is power electronics project idea. 2 technical paper you have to read. To assist your reading, 2 handbooks are also provided. That handbooks are the power generation handbook and power electronic handbook. So which topic you have to read is I have already explained you about. And here is the topics to read that you need to read. Now, ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဘယ် topic တွေကိုဖတ်ရမယ်ဆိုတာတော့ဒီမှာဖော်ပြလိုက်တာဖတ်ရမယ် topic တွေဒါနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ power conditioner နဲ့ power electronic project မှာဘယ် topic တွေကိုဖော်ပြထားမယ်เนาะဖတ်ရမယ် topic တွေဖော်ပြထားတယ် So this is the detailed topic you have to read about. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ topic တွေဘာတွေဖတ်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် electronic နဲ့ electrical engineer တွေအတွက်ဖြစ်တယ် And for the mechanical engineer, this is as an explanation. You have to do that industrial projects, industrial process example. This is a machine example, industrial process example you have to read. In this case, the topic you have to read are the cooling tower design, plant economic operation, ethanol distillation, and also you have to read the industrial engineering handbook. Engineering handbook, and production calculation, machinery handbook, the power transfer, energy conversion, water system. Those are the mechanical engineering handbook. Mechanical engineering handbook you have to read about. Industrial calculation, industrial engineering handbook you have to read. ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင် mechanical သမားတွေဖတ်ရမယ့်အကြောင်းအရာတွေเนาะအဲ့တော့ mechanical အကြောင်းသမားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကစစရင်ဖတ်ရမယ့် topic က machine example machinery example
So this is the technical paper, machinery example you need to read, and also the industrial project example. The two paper you have to read. So the machinery example, industrial project examples are the two technical paper you have to read. And together with two technical paper, textbooks are provided. The textbooks are there. You have to read it. What you have to read is machinery handbook or industrial engineering handbook. These are two handbook. Two technical paper and the two handbooks are you need to read about. So technical paper နှစ်ခုဖြစ်တဲ့ machinery example နဲ့ industrial engineering project example ဒီ technical paper နှစ်ခုဖတ်ရမယ်။အဲ့ဒါနှစ်ခုကိုဖတ်ဖို့ကအထောက်အကူဖြစ်ဖို့အတွက် handbook နှစ်ခုပေးထားတယ်။ industrial engineering handbook နဲ့ machinery handbook ဆိုတာပေးထားတယ်။ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုဖတ်မှာဖြစ်တယ်။ So you have to read about this two technical paper, industrial project example and also machinery example. To assist your reading, two textbooks are provided. They are the machinery handbook and industrial engineering handbook. So those handbooks are provided. So you have to read the mechanical engineer have to read those things. အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကြည့်ရမှာဆိုရင် industrial machinery example နဲ့ပတ်သက်လို့ကြည့်မယ်ဆိုရင် here is a kind of the machinery example နော်ဒါ machinery example နဲ့ပတ်သက်တာလေး construction equipment industrial machinery နော် material handling equipment farm machinery those are the kind of the machinery example and here is an industrial project example ဒါတော့ပါဆို industrial project example နဲ့ပတ်သက်တဲ့ paper တွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြဿနာတွေ solution တွေနော်ဒါတွေဖော်ပြတဲ့ background တွေ problem တွေဘယ်လိုနည်းနဲ့ solution လုပ်မလဲဆိုတာတွေကိုဖော်ပြထားတယ်နော်ဒါ evaporator တွေ designer တွေအဲ့ဒါတွေကြောင့်ဖော်ပြတဲ့ case study တွေဖော်ပြထားတယ်ဒါတွေကအဲ့ technical paper နှစ်ခုမှာအဲ့ဒါတွေဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ technical paper နှစ်ခုကိုတွဲဖို့อ่ะဆိုရင် textbook နှစ်ခုရှိတယ် first one ဝေပြီးတယ်စာ industrial engineering project so this is industrial engineering project handbook here is handbook of industrial project industrial engineering formula calculation အဲ့တော့အဲ့ industrial problem engineering problem calculation တွေမှာဖော်ပြထားတဲ့နော် topic တွေရှိတယ် so here you can see about the cooling tower design plan economic consideration those are you can see on the table so those are the industrial engineering project handbook. So the industrial production calculation page 228. So this is the industrial engineering calculation page 228. So those are you can see on the industrial engineering handbook. industrial engineering handbook မှာအဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေဖတ်မှာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ဘာကိုဖော်ပြရမလဲဆိုရင် machinery handbook machinery handbook here is a machinery handbook machinery handbook နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ calculation တွေအဲ့ဒါတွေလို့ဖော်ပြထားတာ this is for the machinery handbook so machinery handbook here mass transfer because we are designing the cooling tower design here mass transfer related topic so page 823 is here so here is a machinery handbook all the machinery handbook calculation problem you can see on this machinery handbook. This is also you have to read about the machinery handbook and also industrial engineering handbook. Now to what mechanical handbook of mechanical engineering.
So those are the kind of the example you have to read on for the industrial engineer and a mechanical engineer. Now, industrial engineer and mechanical engineer, I don't know how much it is. Okay, handbook mechanical engineering. Mechanical engineering ပတ်သက်တဲ့ handbook လည်းပေါ်ပေးမယ်။အဲ့ handbook နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကဆိုရင်တော့ here must transfer page 823 so page 823မှာ here must transfer အကြောင်းကိုဖတ်ရမှာ။နော်။ဒါပါဆိုရင် handbook mechanical engineering ဒါ cover page 823 နော် here must transfer and page 1356 energy conversion so this is the energy conversion and page 1527 water system page 1527 water system also the page 1548 also the design of the chiller, centrifugal chiller, Boa chiller unit, and 1553. So this is the design configuration diagram. Piping condition, design condition. Those are for the mechanical design. Area of mechanical design about the job. I summarize what I give him for the mechanical engineering. So, tools are technical device provided, machinery example, and the industrial design project example. Regarding this one, cooling tower plant, economic operation, distillation, evaporation, you have to read about. So, I give you the industrial handbook and also the mechanical engineering handbook. So, two handbooks are I provided, and handbook of mechanical calculation. So, those handbooks are I provided. So those handbook and the detailed topics are I provided what you have to read. No, mechanical သမားတွေအတွက်လည်းပတ်သက်လို့က machinery example နဲ့ industrial design project example ပေးတယ်။အဲ့ဒီမှာဖတ်ရမယ့် industrial engineering handbook နဲ့ handbook of mechanical calculation, mechanical engineering handbook တွေကိုပေးတယ်။အဲ့ရမျိုးဆိုတစ်ဆိုင်ရာအခန်းကဏ္ဍတွေကိုရှားရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေ့ lesson ကိုပြန်ပြီးတော့ summarize လုပ်တယ်ဆိုရင် civil သမားတွေအတွက်ကနော် project တစ်ခုကိုဖော်ပြလိုက်တယ် civil သမားတွေအတွက်ကဆိုရင်တော့ဒီနော် project ကိုဖော်ပြတယ်နော် highway structure နဲ့ handbook structure နဲ့ engineering အဲ့ဒါနဲ့တွဲပြီးတော့နော်ဖတ်မဲ့ design project ကိုဖော်ပြတယ်နော် structure နဲ့ design လုပ်ဖို့ and then together with I provide you the handbook structure နဲ့ engineering civil သမားတွေအတွက်ကနော် structure နဲ့ design လုပ်ဖို့ဖော်ပြလိုက်တယ်ပြီးတော့handbook structure engineering ကဘာတွေဖတ်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြတယ် and for the electrical engineer I give you the tools are technical paper power quality conditioner and power electronic projects and together with I give you the power generation handbook and power electronics handbook and what topic you have to read is I provided အဲ့တော့electrical သမားတွေအတွက်က power quality conditioner နဲ့ power electronic project ကိုပေးလိုက်တယ်အဲ့မှာဖတ်ရမယ်နော် handbook ဖြစ်တဲ့ power generation handbook နဲ့ power electronic handbook ကိုပေးလိုက်တယ်နောက်က mechanical သမားတွေ for the mechanical engineer two projects are provided machinery example and industrial design project example together with I provide you the industrial engineering handbook and handbook of mechanical engineering and those are the topic you have to read အဲ့တော့ mechanical သမားတွေအတွက်ကတော့machinery example နဲ့ industrial project example တွေပေးလိုက်တယ်ပြီးပြီးမှတွဲပြီးဖတ်ရမယ်နော် handbook တွေကိုဖော်ပြလာတယ်နော် and all the lesson you need to join the group go to the www.iqitechnicalcollege.com then you can see the IQI Technical College live lesson click here to view and also you need to join the class IQI Technical College teaching class to join so
So those things you have to join. And the lesson download links are, I will provide the internet download link in those groups. Groups are posts. I group post the lesson video download လုပ်ရမယ် link တွေကိုပေးထားမယ်ဒါကြောင့်မလို့ www.iqitechnicalcollege.com website ကိုဝင်လိုက်ပြီးတော့ IQI Technical College live lesson တွေမှာ click here to view click လုပ်နောက်တစ်ခါ IQI Technical College ရဲ့ learning class ကို join မှာအောက်မှာရှိတဲ့ link ကို click လုပ်ပြီးတော့ join လုပ်เนาะအဲ့မှာကိုယ့်ရဲ့ email address နဲ့ကိုယ့် mobile number ကိုပေးပြီးတော့ MeWe ကိုjoin လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ MeWe group နဲ့ဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so because of the MeWe is more reliable than the Facebook Facebook က account header တွေဘာတွေဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်เนาะဒီစာတင်တဲ့အခါမှာအခက်အခဲရှိတယ်အပျော်တင်တာပြဿနာဖြစ်ဘူးအကောင့်ပြုတ်သွားတဲ့ပြဿနာကိုပြန်ဖွင့်လို့ရတယ်စာတင်တဲ့အခါမှာကျတော့เนาะဒီအကောင့်ပြုတ်သွားရင်တင်တဲ့ class ကိုတော့အနှောက်အယှက်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့เนาะဒီ Facebook ကိုမသုံးတော့ဘူးအဲ့ MeWe group မှာဒီ lesson တွေကိုတင်มาဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ group ကို join ဖို့လုပ်တယ် so Facebook is a lot of the disruption because of the when the account is a hack or the administrator account lost or teaching class ways are indirected therefore we don't use Facebook to post a lesson instead we use a MeWe so that you have to join the group and on the group I provide you the lesson and the video so that's all for the today ဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ